Tini Jonokolan civil program paimani ijagulo amchani lukurok sakhamya angei kwbangma Khowai Nokgo Kwlaijak rokno Thangwi naikha tei je mansak choba chuyaphari kabuka MDC boroknang James Debbarma tei Khowai Nokni blood drop manthokya ni jingjalni kogrokno bo khnaka MDC boroknang James Debbarma nainedi paithakgo tamkok saka chini mangpliwo. Chubakha hayako mamun sonne দীর্ঘদিন যাবত লড়াই করছে আর কি স্যার Nara tamno tei visit khalai paimani. Ini o jaga kaisa jon kalyan civil program paimani pore khanaka je sini warriors rok kwbangma saksori Hamya ni Kwlaijak oro Khowai district hospital lo borokno nai phainani bagui nang phaikya logi to sini brother Sumon sini social worker like active kai seng phaimani pore malai kha sini kormi rok bai warriors rok bai borok saksori Hamya kaborokno je sini torof theke chubanani bagui no seng phaimani kai seng taisa tongkhangke chubanai aboni pore kwbangma suno connect khaibo sahor tongna borokno visit khainai bagui borokni saksori Hamya naina bagui tini visit khaimani station Sir aro phai tam jungjal no khabrong jungjal to problem aro blood bank rok yobo kai sini Hindustani khoroksa takuk bangoi malai kok saka bo malai kok sam pore blood se available kes kri haisi ka abo rokno buskangni salo bahikitebo o unchas rok kok samani pore bo bahai step nahar ka kai public rok service ote among mano abo rokno ki salai nei ka